Mi piace bionda, perfino rossa, e non fa niente, se un poco zozza, è affascinante, questa ragazza, anche se sembra, un poco pazza. E sualla, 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 mi succhia una palla, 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 spaccati la palla! Io vado dalla mamma, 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 per dirgli che è sualla, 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 mi ha succhiato una palla, palla, cacca, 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 insulto la mia sualla, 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 che mi ha succhiato la palla, palla, palla! Oh, me lo dì, la pilla! Dai, io zio, moccacca, palla, potevo farvelo! Le mette, pesame la palla! Così? Eh, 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 eh! Proprio lei, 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 io roccolanca! Oh, ma che cazzo volete? Torna a volvere Proccio di meta, coglione bastardo Cioè, vai a vincere la Summer Boiler Cup Challenge Sto cazzo con tua madre Non vi apri pista Fonda Teresa, mi cazzo te la sei fatto Voglio distruggere Benasco La Svalla, up and roll La Poli-Juve Svalla, svalla Svalla, svalla Andrea Telecranista Eeeh, dai, sì, mi seguono C Ok, aspetta, ce l'ho Forever Palla I wanna be forever Oh Svalla Svalla Vabbè raga, una canzone per svalla palla Ma io... Svalla Svalla Ma che palla Eeeh Ma che palla Corre pacifista Svalla Balla Monster Balla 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 Balla